kogu maailma saatsin ja sellest hetkest saati poleme oma sõnadega ettevaatlik, Kender k***ib keteriaanid, kogu maailma saatsin ja sellest hetkest saati poleme oma sõnadega ettevaatlik, Kender k***ib keteriaanid, fuck ja okay. Sellised sõnad võivad nii mõnegil muusikasõbral näo krimpsu tõmmata. Eestis järjest rohkem kuulsust koguvat räppmuusikat peetakse veel siiani kriminaalide ja väheharitud inimeste pärusmaaks. Tüübid andsid hiljuti välja Eesti Vabariigi 25. aastapäevale pühendatud loo 1 miljonist. Taies on nende eelnevast loomingust palju raadiosõbralikum ning kuulatav ka Reporteri Eesti lugude top 10. Loole on oma hääle andnud räpparid Asma, Gringo, Kosinak ja ka Seaduskuulekus. Musa autoriks on aga graffitikunstnik ning biidimeister Sim Kares. Päästke puu, kirjutatud paberi, mida kannab puu, ladopaber tehtud samast puust, mida ei päästetud. Eesti graffitikunst on jõudmas ka mujale maailma. Alates 1. septembrist võib näha Maarjamaa tänavakunstnike töid Strasbourgis, La Pop Artisserie galeriis. Kas graffitikunsti ja räppimisega elab aga tänapäeval ära? Sim on suutnud oma kirest töökoha luua. Teised noormehed peavad aga mujalt lisa teenima. Kindlasti saab sellega raha teha ka, et tellimustöid ja... No, millised on peamised tellimused? Igasugused restoranid ja lastetoad on populaarsed mingites suurtes majades ja pigem sellised ärid, mis teeb visuaalselt paremaks seda. Vabal ajal töötan ühes väga vinges telekommunikatsiooni ettevõttes ja mul on au olla toeks inimestele, kes pakuvad selle firma klientidele tuge. Ma tegelen ainult muusikaga peamiselt. Vahepeal siis, kui on vaja, siis teen ka mingisuguseid otsi. Et mingi, ma ei tea, ükskõik teen pitsas või ükskõik mida. No ei pea kõrvalt tööd tegema, kui sa siit räppar ei ole. Ja ikka oskad teha teemat, siis hui peab, aga mina teenin igasuguste juhuotstega, ehitan ja lammutan, et umbes nii see käib. Ja muidugi lükkame hästi palju narkootikume tänava peal, nii et jumala pohhu . Röövima panka, varsti lähen, aga turvatöötaja pasti nähes, kõlab laske ja põranda vastu mats, asi läheb käes, panen maski pähe. Ma istun kontoris, kirjutan koodi, programmeerin. Mulle täitsa meeldib. Mulle oli kunagi, ammu juba sain arvutit, aga üsna hästi läbi, et mingi probleem oli, siis leidsin ise lahenduse. Aga kunagi ei arvanud, et ma hakkan sellel ajal tööd tegema. Kõik algab sinust, sina lähed panka ja kaasa kisud, nii palju kui sulle kotti läheb ja koška on autos ootab lähedal, yeah! Tallinnas on seinu küllaga, kuid igale poole üks õige tänavakunstnik ei joonistagi. Kuidas aga leiab üks graffitikunstnik üles just selle õige seina, kuhu oma märk maha jätta? See on selline võrgustik on joonistajate sead, et näiteks suur müür oli siin kunagi, eks ole, see oli tühi. Üks vend tuli, teine vaat, siin juba midagi on, ma teen ka siis on ja. Ja nii ta läheb, et tekivadki sellised Hall of Fame'id, kutsume need niimoodi. Et ongi suured müürid, kõik käivad, mõnikord käiakse, ma ei tea, 10 kesina. Ja nii edasi, et see on selline, kui sa leiad sükse koha, kus keegi veel käin, et see on eriti uhke tegelikult. Mitmetes räpilugudes saab kuulda ka solvanguid teiste muusikute pihta. Kas Eesti räpparite vahel käib ka päriselt hõõrumine või on tegemist lihtsa reklaamtrikiga, et saada just oma loole juurde rohkem kuulamisi? Niikaua, kuni keegi ei julge otse tulla midagi öelda, siis nii kaua vist tüli ei ole tegelikult, et sellised kardina taga varjatud tülid, need tülid on, eks ole, nad on nagu on, kas nad on tülid, et seda ei tea. Võib-olla kellegi arvele kantakse mingit respekte. Silmakirjalike kaelkirjakute keskelt, kus janune ei jaga, pigem puseb oma vette. Et selle jaoks me räpimegi vahepeal inetudest asjadest, et me seda päriselt tegema ei peaks vaata, sest meil on selline tunne peal, et peaks tegema vaata, aga siis kuna me oleme terved inimesed, siis me leiame need väljendusviisid teistsugused, mitte siis reaalselt nüüd minemagi lammutama ja hävitama ja ma ei tea, tapma, taga ajama ja nii edasi vaata. No võt, kes käib boksis, kes kuradi räpib, kes taab pihku, vahet ei ole, kõigil on oma viis. Rahvale on mitmete räpplugude sõnade pärast jäänud mulje, oleks kogu see subkultuur täis vägivalda ja narkootikume. Millest on see tingitud? See on kummaline, et siuke mulje on inimestele endust. Ma ei tea ühtlegi Kopli heroiinisõtlas, kes represendiks kuskilt Koplist räpparina, eks ole, Eesti räppi ja oleks mingi hull tegija.
et narkootikume ja vägivalda ja kõike, mida sinna tahetakse lisada, seda on igas eluspektris olemas. Ja see ei ole kindlasti ainult rap-muusikaga kaasas käiv probleem, et ükskõik millise muusikastiili või millise žanri juures see on olemas kõik need probleemid, sellepärast et see on inimeste enda eluspektrites olemas nagunii. Ja see olgu see muusika või olgu see mingi teine kunstiala või olgu mitte kunstiala, vägivald ja narkootikumid on kahjuks üks meie põhjakiht meie kõigi elust. Et see kindlasti ei käinud räpi juurde. No ilmselt sellepärast, et see on sealt USA-st tulnud, kus on kõik nagu mingid neegrid ja asjad, vaata, aga nagu ma ei tea, minu arust nagu sellel asjal nii palju tahke või nagu see saab nii mitut moodi teha nagu, et see ei pea alati samastuma mingit narko või relvade või asjadega nagu. Meeste endi sõnul ei ole tänapäeval räpparitel ega graffiti kunstnikel probleeme politseiga, nagu paljud arvavad. Pigem võibki räppmuusika olla viis, kuidas noored ennast välja elavad. Nüüd on see juba vaimne teraapia meile vaata nagu, et sellepärast me peab psühholoogid juures käima, muidu peaks vaata. Ja kuradi võtma veel mingeid rahusteid ja kõike muud ka. Usu mind, ma ei saa naljast aru, kuna kadunud on mu armas kaisukaru. Nüüd tüüpe lükkab ma pean eest, tundub, et ühte ma tean neist.